Hai le, hun pha hong pia Topa'n minthanna le pahtawina tang masa ta hen. Tuni in ah Mizo gam a Zomi media te i vaihawm siamna tawh, hih bangin itna tawh Topa kammal pulak thei dingin a makaite in ah nong gelsak man ka lungdam hi, ci a masa in lungdamna thu hong gen nuam ing. Tuni in ah ka omna America gam Kentucky State Louisville khuapi panin ah Topa itna thu tuni in ah hong tangko ding ka hi hi. Tulaitakin ah ZBCA gambup pawlpi 44 sungah General Secretary ka sep laitak ahih manin ZBCA gambup ai tangin zong lungdamna thu hong gen nuam ing cih tua hong gen masa nuam ing. Tua tak ciangin tuni in a diakin hih bangin ah leitung bup a kizaktuahna, Topa hoihna tawh hih bangin i kithuzaktuahna ka ngaihsut ciangin ka lungdam mahmah cih gen kikkik nuam ing. BWA, Baptist Alliance President luipa Dr. Billy Kim in a genna ah, mi le mi kimu leng tangthu piangin, Pasian tawh kimu leng na lamdang piang hi, ci hi. When a man meets a man, history happens. When a man meets God, miracles happen, ci-in ah, mi le mi kimuh teh tangthu piang, Pasian tawh i kimuh teh na lamdang piang hi, ci a gen pen tuni in ah hih i kimuh tuahna teng a sut teh man mahmah hi, dik mahmah hi, ci-in ah gen nuam ing. Mother Teresa i a tangthu i sim ciangin a man a gelhnate ah bang gen hiam cih leh, ka sisan ahih leh Albanian ka hi hi, ka gam mi hih in ahih leh India ka hi hi, Topa'n kei hong sapna ahih leh leitung bup a ding ka hi a, ka lungtang ahih leh a vekin Jesu a ding hi, ci-in ah a na gen pen tuni in ah leitung bup a om Zomi khempeuhte in hih i lungtang ding sak lehang nak thupi lua mahmah ding hi, ci-in ah ka ngaihsun hi. Ai nute naute, tuni in ah Topa kammal mun khat sim phot dih ni. Luka Lai Siangtho a lian 24, a neu 15-na sim ni. Tua bangin kiho-in thu kikumin a om laitakun Jesu mahmah in hong naihin amaute tawh hong tonkhawm hi. Tuni in ah thulu khat kong guang a, tua thulu in bang hiam cih leh, Topa Jesu eite tawh hong tonkhawm nuam hi. I Topa Jesu, Mizo gam a om Zomite ta leh, Europe a om Zomite ta leh, America te ta leh, Australia te ta leh, India te, Kawlgam a te, gam tuamtuam a om Zomite tawh hong tonkhawm nuam hi, cih tuni in ah tua thu gen ding hi hang. Ai le tuni in a masa in ah themkhat kidong phot dih ni. Tu hun pen bang hun hiam, ci-in hong dong leng, genna dawnna tampi tak hong nei ding hi uh teh. Tu hun pen a nungta Pasian zahtak hun hi ta hi. Topa adingin tonkhop hun hi ta hi. Topa min tawh sepkhop hun hi ta hi. Kipumkhat hun hi. Mawh kimaisak hun hi. Tu hun pen ki-it hun hi. Vision hoih nono nei hun hi ta hi. Kipahtawi hun hi. Mainawt khop hun hi. I hihna, i identity te limtakin kepkhop hun hi. Tu hun pen kigen siatsiat hun hi nawn lo hi. Kilang neihneih hun hi nawn lo hi. Thu kilak hun hi nawn lo hi. Tualtha hun hi nawn lo hi. Kingimnei hun hi nawn lo hi. Topa itna sungah i siamna teng gawmkhawmin mainawt hun hi. Kipumkhat hun hi cih ciangin na khempeuh kibang ding cihna hi lo in ah, semkhawm ding cihna hi. Mit le khe kibang lo hi. Bil le nak kibang lo hi. Ahi hang kipumkhat, mun khatah omkhawm, semkhawm diamdiam uh hi. Zomite i pawlpi kibang lo mah ding hi. I beh kibang lo mah ding hi. I omna khua kibang lo mah ding hi. I ukdan kibang lo ding, i theihdan kibang lo ding, i ngaihsutdan kibang lo ding hi. I neihsa, i neih i lamdan kibang lo ding hi. Ahi hang kipumkhatin semkhawm, bawlkhawm thei hi hang cih a masa in ah gen nuam ing. Ahi le tuni in ah ute naute, Topa Jesu eite tawh hong tonkhawm nuam hi. Topa Jesu nang tawh hong tonkhawm nuam hi. Tuni in ah Jesu nang tawh hong tonkhawm photphot leh na ci hong dam ding hi. Na ma hong kihong ding hi. Na tawl hong dam ding hi. Na suakta ding hi. Na nuamsa ding hi. Tuni in ah leitung tu laitakin ah pandemic, leitung bup a pulnatna hun hi in ah, mite a teng a teng, a lak a lakin a sih laitak hi in, lungkhamna a tam laitak, dipkuatna a tam laitak, haksatna, gentheihna, gilkial dangtakna, cihmawhna in leitung hong uk laitakin, khat veivei i tha zong nem thei ding, i lung zong kham thei ding, zong cimawh thei ding hi hang. Khat veivei thunget ding zong haksa ding hi. Piakkhiat ding zong haksa ding hi. Lungdam koh ding zong haksa ding hi. Lai Siangtho sim ding zong haksa ding hi. Khat veivei Topa maipha zon ding zong haksa ding hi. Hi taleh, kuaten Topa maipha zong thei ding? Kuaten Topa tung lungdam ko ding cih Lai Siangtho Late nambat 150na tang 6na bang ci ta? Husang thei khempeuh in Topa phat ta hen ci mawk hi. A cidamte na cih bek lohpi, a pilte na cih bek lohpi, a lawhcingte na cih bek lohpi, a gualzote na cih bek lohpi, husang thei khempeuh in ci mawk hi. Hu i san thei laisiah Topa i phat ding na hi mawk hi. Hu i san thei laisiah Topa maipha i zon ding na hi mawk hi. Hu i san thei laisiah Topa tung lungdam i koh ding na hi mawk hi. Tuni-in ah kuate Jesu tawh tonkhawm thei hiam? Topa Jesu itna thu a nuam a sa mite, Topa sungah a lungdam mite, Topa adingin na hoih a sem kha mite, Topa adingin a citak mite, Topa adingin a thuak zo mite, Topa adingin a neihsa lamsa phaltaka a zang ngam, a pia ngam mite, Topa awnem za-ah a zui thei mite, Topa min tawh a kipumkhat mite, tuate tawh Topa tonkhawm hi mawk hi. Ei bek pai lehang i mailam haksa hi. Topa tawh paikhop ciang i maban a kihong hi bek hi. Reverend Doctor Martin Luther King in ah tuma kum 40, kum 50 lai-in ah a mipih mivomte kiangah a hanthotna kammal khatvei hong pulak nuam ing. Bang ci mawk hiam cih leh, ka mipihte aw, i genthei hi, i haksa hi, i lungkham hi, i cimawh hi. Ahi zong tuni-in na na ngai dih un ci mawk hi. Mual sang pen dawn a kikah khin nai lo hi. Laibu hoih pen kigelh khin nai lo hi. La hoih pen kiphuak khin nai lo ahih manin, a leng theite leng unla, a leng thei lote tai ta un. A tai theite tai unla, a tai thei lote pai un. A pai theite pai unla, a pai thei nawn lote awmtal unla, mainawt ta un. Kuamah a kik om kei un ci-in ah Reverend Doctor Martin Luther King in America gamah a mipihte, mivomte tha pia hi. Tulaitak in ah Zomite i omna leitung gam 30 val a om hi hang. A mi in ah 0.5 million khawng bek pha hang a, a mi in zong tam khang. Pilna siamna zong tam lo hi. Hauhna le na zong mi tawh i kituat ciang tam lo hi. I thanemna ding ngaihsun lehang tampi tak om hi. I om omna gamte ah mi i a nuai-ah a omte hi hang. Ahi zong tuni-in Topa min tawh khatvei tha kipia nuam hi hang. A leng theite leng ding, mainawt theite mainawt ding, a kik om lo ding. Topa min tawh mainawt ding, pilna tawh mainawt ding, siamna tawh mainawt ding, theihna tawh mainawt ding, lungduaina tawh mainawt ding, mawh kimaisakna tawh mainawt ding, vision hoih no tawh mainawt ding, Pasian pahtawina tawh ei le ei kipahtawina, kipattakna tawh mainawt lehang, den ciang ni hong tang veve ding hi. Den ciangin zingsol hong suak veve lai ding hi. Tua ahih man tuni-in ah Topa Jesu tawh i tonkhop theih nadingin den a i gen teng a thupi mahmah hi ci-in ah gen nuam masa ing. I Lai Siangtho simna en dih ni. Luka lian 24 a neu 13 pan 30na a lom i et ciangin, Topa Jesu a thawhkik khit tak ciangin ah Emmaus lamzuan a pai mi nihte kiangah Jesu a kilatna thu ahi hi. Mi khat a pai ci lo hi. Mi nih a tonkhawmte tungah Jesu kilang hi. Tua mi nihte tonkhawm kipumkhat in, a kipumkhatna vuah bang thu gen hiam cih thupi mahmah hi. Jerusalem ah Jesu a om ding a kilak ding hi napi in, Emmaus lamzuan a pai mi nihte lam zong lian het lo ding hi taleh, a kikup thu lian lua mahmah ahih manin Jesu va pai in amaute tawh va tonkhawm mawk hi. Tuni-in ah i omna a khua zong lian khol lo ding, i pilna zong sang khol lo ding, i hatna zong lian khol lo ding taleh, van le lei a bawl Topa thu i kikup a leh, tuni-in ah i maban limci ding hi. I maban thupi ding hi. I maban mah tang ding hi. Tuni-in ah Jesu Jerusalem ah om, thokik khin ta. Emmaus lamzuan a pai mi nihte in ah Jesu thawhkikna thu kikumin, Jesu thupitna thu kikumin, Jesu nasep thu teng kikumin ah, Jesu a gensiate gensiatna zong za mai ding uh hi. Jesu a that galkapte in a mawhsakna zong za tham ding uh hi. Jesu a mudahte i langmuhna, gensiatna, kosiatna zong za thamtham ding uh hi. A hiang tua mi nihte in Jesu a kigensiatna, a kimuhdahna, a kithahna, mite upmawh thu a genna zong za ding hi taleh, tuate gen leh amaute Jesu, amaute kiangah Jesu tonkhawm het lo ding a, a Jesu thupitna, Jesu vangliatna, Jesu i manphatna thu lampi hong kikup tangtang uh ciangin, khatna Jesu amaute kiangah va naih hi, ci mawk hi. Jesu in amaute kiangah va naih hi. A nihna Jesu amaute tawh tonkhawm hi. A thumna Jesu amaute kiangah Jesu in va hopih hi. Bang gengen na hi uh hiam? Ci mawk hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Tuni-a i gen a tam penpen i Topa Pasian itna thu hisak ni. I gen a tam penpen Topa tung lungdam kohna thu hisak ni. I gen a tam penpen Topa i lungkim nading thu hisak ni. Lungdamna gospel thu i tangko ciangin, hong sawlpa zong a lungdamin, a gente zong a lungdamin, a zate nuntakna na kikhel ahih manin, leitung a kikhelna nam thum a piangsak thei pen lungdamna gospel thu bek hi. Sum le pai in nam thum kikhelna piangsak thei lo a, ahi zong lungdamna gospel thu in a sawlpa la lungdam, a gente la lungdam, a zate kikhel ahih manin, i Topa hong itna thu pen gentak pha mahmah, gentak pha mahmah hi. Ute naute, tuni-in ah Jesu in amaute kiangah va naih. A nihna va tonkhawm, amau thei nai lo. A thumna ah hopih. Bang hang hopih? A gen thu Jesu lungtang tawh kituak hi. Nisimin inn sungah Jesu hong hoih hi. Nisimin ah i pawlpi sungah Jesu hong hoih hi. Nisimin Zomite minam bup ah Jesu hong hoih hi. Jesu in hong en in, hong ngai in, i pau, i ham, i thu kikupte Jesu in na za a, a lungtang tawh kituah teh hong hopih ding mawk hi. Ute naute, lengna khat hong hoih hi inn ah. Tua lengna pa sauvei tu kei hen cih leh hopih kei lelin, ei teng kiphatphat leng a lengna pa ciah ding lel mawk hi. Ahi zong tua lengna pa pen pahtawi in thupi bawl lehang lengna pa nuamsa ding hi. Jesu thu a kikup tangtang uh ciangin Emmaus lamzuan a pai mi nihte in Jesu thu a kikup teh Jesu in va naih ei. A nihna va tonkhawm, a thumna va hopih. Ahi amau kua hiam thei nai lo. Tua takteh a lina bang e na gen uh, hopih kik. Jesu a hopih tampi tak a dawn lo om hi. Kanaan nupinu bangin David tapa Jesu aw, kei hehpih in ci-in a sam taleh Jesu in dawng tuan lo. Singlamteh tung kikhai khat pa in ah, nang Pasian tapa taktak na hih leh kei, nang le nang kihon inla, ko zong hong hon in. Jesu in dawng tuan lo. Ahi hang hih takate nih in Jesu ahih lam zong thei nai lo. Ahi hang a Jesu itna thu le Jesu vangliatna thu kikum tangtang ahih manin ah Jesu in bang gengen na hi uh hiam a cih khit teh, bang ahi a le na gen uh ci kikkik hi. Ute naute aw, tuni-in ah Topa itna thu i gen ciangin, Topa thupitna thu i gen ciangin, Topa Pasian manphatna thu i gen ciangin, hong kepna thu, hong huaina thu, hong lamlahna thu i gen ciangin i Topa lungdam hi. Khat veivei i phun thei hi. A laisai thupha bangmah ngah kei hang. Aw, thupha bangmah i ngah lohpi kici thei hi. Leitungah la tam phuak mahmah khat a kiciamteh Fanny Jane Crosby bang a tangthu kigelhna sung bang gen hiam cih leh, nidangin amah phunphun in ah, Topa aw, kei ka mit in khua mu lo hi. Bangmah khua mu thei lo hi. Mi kamsia nu hi. Mite bangin a vom a kang a dum a san mu thei lo hi, ci-in ah phun hi. Ahi zong khatvei Topa in hopih in, Fanny Crosby aw, khua ka mu thei kei, ci-in na phunphun hi. Na phunphunna na hu zong ka thupha hi. Ka thupha a zangin a phun na hi hi, ci hi, ci. A lai sungah mu hi. Ute naute, tuni-in Emmaus lamzuan a pai mi nihte Jesu in va naih, va tonpih in, va hopih in, hopih kik in. Tuate bang ci, Amaute tawh tamkhawm. Tuate bangci, amaute a na vak hi, ci lai mawk hi. Zomite i maban a limcin nadingin, i maban ah Topa thupha i san theih nadingin, i Topa i letsak ding hi mawk hi. Eite hong lamto zo ding a dang om lo hi, a mi zong kitawm hi. Ahi hang i Topa pahtawi lehang, Mangkangte a mi lian zaza a sim a lamto pan ei zong lamto thei ding hi. Mangkangte a mi lian za a sim thupha pia zo pan ei zong thupha hong pia thei ding hi. I neu lai-in ah zusa i to hi. I paten zusa hong tawhpih ciangin ah a kawpi kimu in i zongzong ah a phih kimu hi. A kawpi pan kito in a phih kihu a, i tawh tak ciangin ah a taisim nadingin Pasian in a phut let khat na bawlsak lai mawk hi. Zusa nangawn Pasian pahtawi a khut lam ciam het lo khat pen a kawpi pan kito in a phih kihu a, a suahtak nadingin a phut let a bawlsak lai Topan Zomite maban ding lampi hong zo lo ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Topan na maban ding lampi hong zo lo mahmah ding hi. Topan tuni-in ah na suahtak nading lampi thei lo mahmah ding hi. Tua ahih man tuni-in i Topa tawh i kizop tinten ding thupi ka sa hi. Ute naute, Aaron ciangkhut thu en dih ni. Gamlak Vakna lian 17 sungah kimu hi. Aaron ciangkhut pen lei tawh kisawhkhak teh gul a suak thei ciangkhut hi. Tui tawh kisawhkhak ciang sisan a suak thei ciangkhut hi. Ahi zong Topa biakbuk sungah, Topa biakinn sungah zan khat hong kikoih a, Topa tawh hong kizopsak ciangin zan khat thu in ah hong selin, hong palh zen a, hong gah zen hi. I Topa in minthanna ngah ta hen. Tuni-in ah leitung tawh i kitamzop leh leigul kisuak thei ding. Tui tawh i kitamzop leh sisan kisuak thei ding. Topa tawh a nungta Pasian tawh i kinakzop leh tuni-in ah a sel ding, a palh ding, a gah ding hi hang. Tulaitakin kei tha in bangmah sem zo ken, ka pilna in la cin kei, ka neihsa in la cin kei, ka theih in la cin kei, ci kha kei in. Keu lua ta ing, huai lua ta ing, ci kha kei in. Topa tawh tuni-in limtakin na kizom dih in. Na sel kik ding hi. Na palh kik ngeingei ding hi. Na gah pha kik tektek ding hi. A beisa na nuntakna lui khempeuh mangngilhin nang hong kikoih ding hi. Joseph in a tapa masa a min Manasseh phuak a, ka pa in a haksatnate a mangngilhin Topan hong koih ci-in mangngilh ci hi. A tapa nihna a min Ephraim phuakin, ka haksatna ka pa innte a mangngilh bek hi loin, ka haksatna gam pan kei a gah pha in Topan hong koih hi ci-in ah gah pha ci hi. Ute naute, tuni-in ah Joseph nuntakna ah mangngilh panin a gah pha, a gah phasak hi Topan. Zomite zong i nuntakna lui khempeuh hong mangngilhsak ding a, mailam ah Topan hong gah phasak ding hi. Bang hang hiam cih leh Jesu tawh tonkhawm i hih manin, Jesu tawh kalsuan khawm i hih manin. Tua ahih man tuni-in ah Emmaus lamzuan a pai mi nihte tung bekah Jesu a kilang nuam hi loin, tuni-in nang le kei tungah Jesu kilang nuam hi. Hong tonpih nuam hi. Hong tamkhawm nuam hi. An hong vak nuam hi. I Topan tuni-in nang tungah tavuan la nuam hi ci-in ah hong gen nuam ing. Tua ahih tak ciangin tuni-in ah Zomite mailamah bangci kalsuan lehang khangto ding, lawhcing ding, thupha ngah theih ding cih i ngaihsut ciangin, sum i zon mana thupha ngah dingte hi masa bek loin, pilna i zon mana thupha ngah dingte bek hi masa loin, thupha taktak ahi a nungta Pasian i neih leh thupha ngah dingte hi hang. Late number 33 tang 12na ah, Topa pen Pasian a nei minam in thupha ngah hi ci mawk hi. Topa i neih taktak le thupha ngah ding hi hang. Ama i ukna nuai i om le thupha ngah ding hi hang. Mailamah i khantoh nadingin, thupha i ngah semsem theih nadingin Pasian mahmah itin zahta tawntung ni. I Topa itna sungah nuamsa ni. I Topa maipha zon cihtakin zong ni. A nihna ah, kipumkhatna tawh mainawt ni. Kipumkhatna tawh mainawt ni. Kibang ni a ci hi lo hi hang. Kipumkhat ni, kizom ni a ci hi hang. Kipumkhatna tawh mainawt ni. Tunung kum lai-in ah America gama CCT USA ci-in ah, Christian Churches Together USA ci-in ah, pawlpi million 100 kipawlna ah ZBC zong full membership kila ahih manin tua takah meeting ka va kah zel uh hi. Khatvei meeting ka va kah uh teh, conference pi khat kinei in tua takah ka makaipipa khat in bang gen mawk hiam cih leh, ute naute aw, tu laitakin ei teng denomination 40 bang i pha hi. I biakna kibang lo hi. Ahi hang i phawk ding khat om hi. Leitunga migilote in Khristiante hong huat laitakin, a bawlsiat laitakin ah, biakinn sungah va pai uh a, no kua pawlpi ci-in dong het loin, Khristian ahih nak leh a gawl uh tanto ciatciat ahih manin, hong thatten nang kua biakna kua pawlpi na hiam ci-in hong teng het lo ahih manin ah, hong thah dan kibang lel ahih teh i kipumkhat hun ta hi, ci mawk hi. Ute naute, tuni-in ah hong thatten biakna denomination kan lo ah hong that khawm ahih leh, eite tuni-in ah Topa sungah i kipumkhat i mainawt hun hi, hong ci-in ah thupi sa ing. Tu hun pen den a takin ah kipumkhat in mainawt ni. Tuate kipahtawi ni, kipantah ni. Kipahtawina, kipattahnate thupi hi. Mawh kimaisakna le na hoih sepkhopna tawh mainawt ni. Vision hoih nono nei in ah nuntakna lui hoih lote nusia thei ni. I Topa in tuni-in ah a lamdang takin thupha hong pia hen la, Emmaus lam zuan a pai mi nihte Jerusalem khuapi panin Emmaus lam zuanin pai hi. Amau mi nihte tungah a kilang Topa Jesu pen tuni-in ah Zomite tungah hong kilang nuam hi. Hong tonkhawm nuam hi. Hong tamkhawm nuam hi. An hong vak nuamin i dinmun i nuntakna hong kilamdangsak nuam hi. Tua ahih man tuni-in thanem kei in, lungkham kei in. Tu laitak leitung bup pandemic a kici pulnatna hunpi sungin ah thumthum tautau in om kei in. Tu laitakin ah na ciatnat leh zong Topa in hong damsak ngiat ding hi. Na lungkham laitakin Topa in lungdamna hong pia ngiat ta hen. Na maban a ding na sak mahmah laitakin Topa in kong hong honsak ta hen. I Topa nang tawh tonkhawm hi. I Topa in gualzawhna hong pia ding hi. Tuni na cidam ni, na lungdam ni, na suahtak ni, na gualzawh ni ta hen. Na kho hong kilaih ding hi. I Topa in kho nam thum nei hi. Joel Lai Siangtho a lian 2na sungah bang ci, note a ding guah nam thum Topa in hong koihsak. Khuapi guah, tuk guah, phalbi guah om hi, ci mawk hi. Thupha sang keng na cih leh lunghimawh ken, dente thupha khat hong pai veve ding hi. Ka lungkham na cih leh den ciang lungdamna hong pai veve ding hi. I Topa in nang tawh hong tonkhawm hi. Nakpi takin ah lungdam hi. Mizo gam a om Zomi media-te le a za a ngai leitung bup a om Zomi khempeuhte tungah i Topa in amah tawh hong tong, eite tawh hong tonkhawm hen la, amah tawh i tonkhawm nangin i nuntakna thupha ngah taktakin lungdam a ko siam dingin Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Lungdam hi. Topa thupha ci ni. Lungdam hi.